Bo tin poko hende, ambtenaarnan, trahadónan den tur sektor di gobièrnu, NVnan di gobièrnu, ku no meresé pa bo kita niun sèn fe nan. Den krísis nos a mishi ku plaki hende. Niun hende manda bosan be òrta nada pa awe bosan ke hinka man den saku dje hendenan, kita nan plaka fe nan. Ta bosan kita tristu, te mesun hendenan ka vota pa bosan, bosan ta dal nan palo awe. Anto esei ta mas tristu. Nan a vota pa bosan, awe bosan ta kastigá nan dal nan un palu. T'esei ta loke ta pasando. Anto mi no ta di akuerdo ku bosan tin un mishi ku plaki nuende, un hòmber ku ta traha na Selikor, ku ta karga shushi, ku ta kue tur sort di infekshon, tur sort di malesa, 1900 elu, 2000 elu pa luna, bosan ta buska sèn pa kita fe dje 12% i mei. Bosan ta haña 12,000 elu brutu. Kita 50 fe bosnan no. Anto bo ta mira ki balor e koi tin hòmber ku ta karga shushi ei, ku ta bosan votadónan, awe bosan tin 12,000 el, bosan no ke pèrdè 50, pero bosan ke p'e kita dos tres shen el feinan tur luna pa bosan haña biba mas mihó pa bai den bosan saku di tur e paranan ku bosan tira. Anto esei no por. E koi ta abusador, abusá bosan ta abusá di un komunidat. Anto e tipo e kosnan aki ta bin ta señalá ta bisa bosan tur ora, Hisa kara wak, wak pantaya pa tur hende mira kon sinbèrgwensa bosan ta, unda bosan ta yega. Awor no tin sèn mas pa kue, ta kue fei saku di empleadonan públiko, fei empleadonan pa bai den bosan saku. Te nan bosan a yega awor. Pa bo sa kon abou bosan a bai, kon nivel polítiko a para bira na Kòrsou. Kon ku bosan ta hasi? No ta polítika. E kon yama porkeria ku ladronisia ku korupshon. Danki. Danki, señor Dos Santos. Mi ta pasa palabra pa señor El Ayubi. Danki, señor presidente. Señor presidente, voorzitter, un felis dia pa un i tur i tur ku ta mira pa studia kompartí ku nos. Voorzitter, laga nos pone bon kla dilanti ku e problemanan ku nos tin awor aki no ta datá for di despues di covid i ni di e gobièrnu aki. Ta tur gobièrnu di turno a faya pa lokual ta trata maneho finansiero di nos pais. Men tur hende ku ke purba laba nan man, sea nan tabata dilanti òf patras di e kòrtinanan, e flie no ta bai subi. Tur ta kulpabel pa lokual ku nos ta den dje awe. E parti di covid nos no ta tene den nos man, anto esei ta un parti ku nos tin ku kumpli kuné. Pero no por ta asina ku no ta entregá si. Riba e porsentahe nos lo por diskutí esei, señor presidente, pero tur hende tin ku entregá, tantu esnan ku ta traha na Parlamento komo esnan ku ta sinta pafó di Parlamento i hasi trabou di parlamentarionan mitar mitar den e kaso aki. Señor Presidente, 25% mester wòrdu kitá, manera mi a bis'é ami for e kuminsamentu m'a kant'é, mi ta kant'é ketu bai kita tur e toeslagennan ku nos tin, anto sobrá kit'é for di e base salario pa once and for all nos atendé e problema aki. So el a dura muchu hopi, el a trese muchu bèrgwensa tambe pa nos i tin problemanan hopi mas grandi den nos pais pa nos atendé, pa nos sinta diskutí ta kon ta bai kita 25% aki. Ban pa bai, laga nos atendé e asuntu ki awe, dia promé di yuli ta deadline, nos mes, mi ta bolbe ripití ainda nos mes, di e problema aki i pa nos sigui. Señor Presidente, lokual si ta hopi importante ta unda e sèn aki ta bai, entonces nos ke sa. Kua pòst e ta bai riba dje, dikon e ta bai na e pòst ei, ken ta bai maneh'é, anto ken ta bai para responsabel pa e asuntunan aki. Pasobra e problema ta ku a kita hopi sèn hopi tempu, anto niun hende no sa unda e sènnan a bai, òf nan a bai pèrdí, òf nan a disparsé, òf a krea strukturanan straño ku tur lokual tin rondó di dje. Des pa e motibu aki nos sigui klaridat riba e 25% unda e ta bai banda di e 10% kaba ku nos a kumpli kuné konforme e moshon di shete di mei ku mi no tin erá, señor presidente, nos ta kumpliendo ku esaki, anto esei ta e parti visibel, pasobra e parti no visibel ta masha hopi tempu nos tin ta kumpli kaba, pa lokual ta trata esaki promé komo yu Kòrsou, anto despues komo representante di pueblo. Des gustosamente nos ta bai di akuerdo ku e 25%, anto pa nos haña klaridat unda e ta bai i kon lo bai hasi parti di kòntròl pa ku parlamento. Danki, señora presidente. Danki, señor El Ayoubi. Mi ta pasa palabra pa señor Córdoba. Danki, señor presidente. Un bon siman na abo i tur mi koleganan i pueblo di Kòrsou ku tambe ta sigui nos via di Zoom aki. Señor presidente, nunka nos no tene nada di keha over di yuda pueblo i entregá pa pueblo por a biba un tiki mas mion. Pero den e kaso aki mi problema ta fásil. Mi ta kòrda na 10 di 10 ora nos a yega, tabata tin un debe. ku tabata ta 1.8 milyard, anto par a hasié 6.8 milyard ku Hulanda mester a paga debe p'e. Awor aki, den e gobièrnu aki nos haña nos ku atrobe par ku ta on the move, pero nan ta on the move nan so, nan ta on the move ku plaka di pueblo. Oné? Si, nan a bisa on the move. Nan ta ku e plaka di pueblo, nos tin un debe hopi grandi awor aki, anto ken tin ku paga? Pueblo tin ku paga e lokual ku e gobièrnu aki a kue di pueblo. Anto kere mi ta un bèrgwensa atrobe nos ta pasa den dia atrobe. Pero ta kos ku mester wòrdu bisa. So tin biaha bo ta tende ta papia kuenta si ta tin debe, ta tin debe, ta tin debe. Ta tin debe bèrdat. Ken a trae debe? Nos tambe no sa. Anto rei nos tin ku bisa mesora pa pueblo sa ta ken a trae e debe ei di 6.8 milyard ku Hulanda mester a paga pa nan pasobra nan ta ta den skochi Hulanda mes tempu. Awor ku nos ta den skochi Hulanda atrobe. Atrobe nos ta skochi Hulanda. Mi ta mira ku Knops a pasa un krus dor di groeistrategie. Anto mi ta tende aya banda ku e flamante minister president di nos ta bisa, si, pero e koi ta konta ku e scrap groeistrategie, e ta sigui e rumbo ei. Ken ken abo ta? Ken bo ta pa bo sigui ku e rumbo? Ke men di, si tin ku duna, ta duna. Pero mester keda kòrda si kon bin nos ta akinan awe ku e debe aki. Pasobra e debe aki un ta nos a trae atrobe, atrobe ta para tras su debe. Anto, señor presidente, mi tin gana di paga nada ku para tra. Para paga, no nos. Danki. Danki, señor Cordoba. Mi ta pasa palabra pa señora Moses. Danki, señor presidente. Feliz meinta na tur esnan ku sigui nos a traves di medionan di komunikashon, tambe na tur nos koleganan. Señor presidente, si nos por entregá pa yuda esnan ku tin ménos, nos ta hasié ku amor. Pero laga nos ta realista tambe ku e suma aki no ta bai yuda nan, ta simplemente demonstrá un sintimentu di solidaridat. Niun problema ku esei. Pero e bèrgwensa ta hasi ku nos mester a yega akinan ku Hulanda tin ku bin bisa bo kon pa hasié, miéntras ku ora tur a bai kampaña tur ta sa bon bon kon ta bai drecha tur kos. Anto awor ta bin bisa si, pero ta tal gobièrnu, tal gobièrnu. Nos a kansa di tende e kos ei. Asumí responsabilidat kuminsá traha. Traha ku transparensia. Anto e partinan di mal gobernashon nos tin ku drecha nan. Gobierno tin cu drecha esey, transparencia, traha cu transparencia, anto stop e corupcion, nuenan ke tende palabra ey, corupcion, si, mi ta ripitié, pasobra Corsou no falta placa, Corsou falta integridad, anto si Hulanda tin cu binga esey, pone stempel ey riba nos, ami tin berguensa, mi tin berguensa, anto laga nos cuminsa na haña e gobièrnu ki kaminda e mester ta dor di kontrol'é komo parlamento. Pasobra te einan tambe nos a faya. Nos trabou di kòntròl, 12 riba un rei ta prou prou prou, ta nos tambe ta kulpabel. Ku abo inkluso einan, señora presidente, bo tambe. Ke men di laga nos ban serio ku e trabounan, anto ban kontrolá gobièrnu manera mester ta, duna nan e i ideanan, pasobra hasta esei ku nos duna no ta wòrdu akseptá. Ke men nos ta bai di akuerdo ku e 25%, pero nos ta bin duru riba gobièrnu. Danki. Danki, señora Moses. Mi ta pasa palabra pa señor Calmes. Danki, señora presidente. Señora presidente, awe nos ta trata entrega di 25% di salario di parlamentarionan, a lo menos di secundaire voorwaarden. Señor presidente, nos ta meimei di krísis, anto e loke ta e palabra ku ta mihó anto ku nos mester hasi ta solidaridat. Solidaridat ta muestra kaminda ku tur hende ta karga huntu ku pensamentunan huntu den mesun direkshon, lo kaminda bo no ta spera di haña nada bèk, señor presidente. Pero señor presidente, ani meimei di krísis nos ta mira ku tin hende no ta komprendé kiko ta solidaridat. E Parlamento di Kòrsou a bai di akuerdo ku un moshon ku entregá 10% di salario. Kamba e Parlamento tabata e promé ku a hasi un yamada ku a bisa ke ta entregá 10% di su salario riba un moshon ku frakshon di pen a bin kuné, señor Presidente. Awor, despues a bini ku ta 25% i mi sa ku Parlamento lo bai di akuerdo ku esaki. Pero, señor Presidente, ta komporta ainda ku direktornan di kompanianan di gobièrnu ta haña un ai di eksonerashon meimei di krísis anto nos ta papia di solidaridat. Ta komporta ainda ku tin hendenan den kas aki ku ta hür edifisionan ku gobièrnu pa años kaba no a demostrá nan solidaridat. Ta komporta ainda ku e SG-nan ku ta gana mas tantu sèn ku e parlamentario ta entregá 12.5%, pero e parlamentario ku ta garga mas gana mas tiki kuné ta entregá 25%. Pues ainda meimei di krísis pais Kòrsou no a logra yega na Solidaridat ku otro. Ainda tin hende ta wak ki nan por saka porvenir, anto ku pa lei mi ta kai bo e ambtenaar, ku pa lei, lei ta proteha mi komo direktor di NV, lei ta proteha mi, lei ta proteha mi. Wèl, shonnan, tur e leinan ku ta proteha bosan tur, i no skucha bon ku mi ta bisa bosan, no, e pais aki ta sink. Ta p'esei e hóbennan a rabia subi kaya, pasobra pa e tipo di kosnan aki ku no ta reflehá solidaridat. Señor Presidente, te akinan mi ta keda ku mi disertashon. Mi ta spera ku e mensahe ta duidelijk pa nos komprondé ku nos mester entregá anto sin verwagt kiko nos ta risibí a kambio bèk. Danki, señor Calmes. Mi ta pasa palabra, un momento, pa señora Seferina. Danki señor presidente. Un feliz siman pa coleganan, bo mes señor presidente e pueblo di Corsou cu ta scucha. Señor presidente e topico aki naturalmente ta uno cu pa ami ta di masha masha importancia pasobra contrali di loke aparentemente ta keda presenta awe un biaha mas Parlamento no ta rubber stamp. Ami ora cu a bini e mocion di Parlamento mi Ku tur rèspèt a vota kontra di e proposishon di mi koleganan simplemente pasobra mi a bisa ku e manera ku e tabata hinká den otro no tabata duna klaridat entre otro riba unda e sèn lo a bai ora kita 10% i mi tabata haña ku e no tabata sufisiente bon prepará. Awe ta un otro asuntu. Awe nos tin un skema kla deliniá lastimamente ku ta otronan di otro pais mester a yuda nos yega akinan, pero mi ta kere ku awor tin klaridat sigur ta den ki direkshon nos ta bai i e motibu. Señor Presidente, den e pais aki nos tin ku kustumbrá ku nos tin ku traha huntu. Un kantautor masha popular, masha stimá a bisa ku nos tin ku traha, nos tin ku ba i nos tin ku siña kooperá, sino mañan, anto mañan tawe, ta nos tur ta mal pará. Nos tin ku planta, sembra kosnan positivo, resolvé problema. Nos tin ku baha nos nivel di bida i t'esei awe nos ta hasi. Ku tur humildat, hinkando man den propio pechu, pero ku mira pa nos sigui padilanti pa nos pais progresá. Awor aki no ta ora di pleita mas ta ken su falta. Nos ta pará dilanti un fait accompli. Anto awor, maske ta asina aki, Laga nos pone nos kabesa na e mesun direkshon pa nos hasi lokual nos filósofonan lokal pa pidi nos dékadanan kaba, uni pa nos progresá. Mi ta bai pro e proposishon aki i mi ta spera ku otro bia nos ta para akinan ta riba propio boluntat. Danki, señor presidente. Danki, señora Seferina. Mi ta pasa palabra pa señora McWilliam. Danki voorzitter, un felis meinta. Un tema mi ta kere ku ta hopi importante pa un bia nos haña oportunidat pa aklará, por ta asta nos koleganan ku ta partisipá den e den e seshon aki di parlamento, pero tambe pueblo di Kòrsou. Kòrsou i mundu awor konfrontá ku Covid 19. Mundu a kai den un krísis. Kaminda paisnan rònt mundu n'e momento aki míles i míles di kupo di trabounan ta bai pèrdí. Kada pais a skohe manera otro pa mitigá esaki i mayorianan di fia sèn pa por yuda esunnan ku e krísis aki a dal mas duru. Paisnan den nos region a fia sèn na World Bank. Nos, den nos kaso, nos sa ku na Hulanda so nos por a fia. Awor e pregunta ta, Nos mester a keda sin fia? Nos mester a keda sin fia siendo ku nos sa ku promé ku Covid 19 ya kaba nos finansas no tabata na òrdu. Pasobra hopi hende den e pais aki no ta kumpli ku nan deber di paga belasting. Sí, hopi hende ku no ta paga belasting. I no ta nesesariamente esun ku ta tra zwart manera nos ta bisa esun ku ta lora man, pero esunnan tambe ku kòl ku dashi. Ku por sierto ku tambe no yuda den tur e diferente voorwaarden, kondishonnan ku Hulanda buta pa nos. Boso ta kòrda e karta forbij vijf voor twaalf ku tur e kondishonnan ku e diferente gruponan a buta pa nos i ku próksimo siman aki nos ta mira ku kasi literalmente Hulanda a tuma for di nan. Ke men nos mes hendenan a kontribuí kaminda nos ta. I tristu ta ku ora nos a yega na e momento ku nos ta bai kontribuí ku esunnan ku mas tin nesesidat dor di fia e sèn aki, tampoko no ta bon. Pasobra bo ta haña e ora e otro grupo ta kontra di bo i no ta no sa kiko nifikashon di solidaridat ta. Kòrda shonnan, nos a fia e sèn ei pa mantené kubo di trabou. Te ku fin di mei, relato ku ami tin ku ora m'a ba komo eks minister di Desaroyo Ekonómiko, nos a fia 32 miyon pa mantené 18,000 kupo di trabou. I mi ta kere ta bale pena pa nos por repasá riba esakinan, señor presidente, ku tur bo indulgensia, pasobra nos tin ku sa unda e sèn aki nos a fia. E sèn ku nos a fia ta kondishon pa nos sènnan ku nos a mester, entre otro 18,000 tradó atraves di e nou regeling ku ta 32,2 mion na fin di mei. E tempu ta kòrtiku, mi Nos a hinka 2,1 mion te na fin di mei pa 1800 ZZP'er. Nos a hinka tambe un kantidat. Danki, señora McWilliam. Mi ta pasa palabra pa e siguiente orador, señor Hato. E tempu ta kòrtiku. Ya, danki señor presidente. Tempu ta kòrtiku, anto ta bai lié tambe. Masha masha danki. Un bon dia pa tur mi koleganan i tambe pueblo ku ta skucha nos. Mi ke bisa ku tur esten ku nos ta den èrko, ku dashi bistí, ku wayabero neachi bistí, eifó tin un par di hende ku awe meinta lanta ku no sa unda nan ta bai kue. Eifó tin un par di hende ku no tin trabou, ku tene hopi malu, ku ta pasando hamber, ku no tin trabou. Nos mester a bai fia, entre otro, pa yuda e grupo ei. Anto bèrdat, si ta un simbolismo e ta, si nos komo polítiko, nos komo parlamentarionan tin ku entregá algu, manera un otro kolega di mi a bisa, e ta yuda dje tante ei, pero ta un simbolismo, mi ta kere nos mester ta solidario ku nos pais. Anto mi ta kere ku nos no mester hasi politica, mek tira kos na otro su kara, ken hasi kiko, simplemente rekonosé ku nos komo parlamentario tin ku aportá. Anto ta un simbolismo, nos tin ku aportá. Anto nos ta aportá. Ta pa un periodo nos pais ta pasando den tempunan difísil i si en bèrdat bo ta un un hende ku ta kèr pa bo pais, bo mester por aportá. Anto esei nos ta bay hasi awe. Ami sigur ta pro, no? Mi no ke gasta hopi palabra, mi ke pai hasi politica ku un kos ku nos tur sa ku nos tin ku hasié pa duna ehèmpel ku nos komo parlamentario ta bay aportá tambe na bienestar di nos pais. Kòrda riba esnan ku ainda tin ku haña pakete, kòrda ku esnan ku sin trabou, no? Por ta e loke montante ku nos ta bay duna no ta grandi, pero e simbolismo, e hecho ku nos tambe ta willing pa aportá, T'esei ta konta mas tantu. I ami ta sigur sigur pro i ami ta bisa mi ta vota pro pa e kitamentu di e 25%. Sea komo sea ku yega na e 25%, ami simplemente konbibiendo ku mi pais ta bai di akuerdo kuné. Danki señor presidente. Danki señor Hato. Mi ta pasa palabra pa señor Walroud. Danki señor presidente. Señor presidente, ami komo parlamentario i komo siudadano di e pais aki ta eens ku kita ni 25 pero asta mas si ta nesesario, señor presidente. Señor presidente, nos ta den e promé lunanan ku nos ta enfrentando covid i lo bin un. periodo hopi mas largu unda nos lo sinti e efektonan aki di Covid den nos sosiedat. Por ta nos grenzennan ta habri pa promé di yüli i nos por kuminsá risibí un par di turista, señor presidente, pero e krísis lo bin den tur su intensidat i nos lo bai huntu ku mundu den un reseshon, presidente. Dus e 25% ku awoki ta kita for di parlamentarionan i i ministernan ta un kuminsamentu. Nos tin ku bai tene kuenta ku e lo por bira mas. I señor presidente tin hopi hende aki na Kòrsou ku tin hopi ménos ku e 25%. Tin hende ku ta a entregá 20 kaba den e nauwregeling. Tin hende ku no tin trabou, señor presidente. Tin hende ku nan ku nan dunador di trabou ya ta entregando 30, 40, 50% di nan salario pa nan por keda ku algu, señor presidente. Nos mester ta realista i nos mester ta tambe eerlijk ku tur hende, señor presidente. Esaki ta just the beginning. Pa nos tur por sobreviví huntu den e pais aki, señor presidente, nos tur lo tin ku bai entregá. Nos tur. I e ta kuminsá ku 25% pa mandatarionan, parlamentarionan, señor presidente, i 12,5% pa loke ta trata e sektor públiko, señor presidente, pero esaki ta just the beginning. Laga nos bai traha duru, wanta i traha konhuntamente den Reino, señor presidente, pa nos want'é te aki, pasobra e por bira mas i asta hopi mas, señor presidente. Danki. Danki, señor Walroud. Mi ta pasa palabra pa señora Roosendaal. Danki, señora presidente. Un felis mainta na un i tur. Señora presidente, awe nos ta trata e 25% entrega di kondishon laboral di parlamentarionan i mas ku klaro esaki ta djis un granito den e totalidat. Pasobra nos sa ku e e granito aki lo no suavisá e dolor di hopi di esnan den nos komunidat ku lastimamente a pèrdè trabou, ta sin entrada i tin ku wak dia pa dia kon nan tin ku bai dilanti, señor presidente. Ke men, hasiendo esaki nos ta kumpli ku e eksigensianan ku Hulanda a pone pa nos por a haña e ayudo finansiero pa netamente en bèrdat purba salbaguardiá mas tantu posibel kuponan di trabou pa hendenan por keda ku nan entrada, anto pa nos no haña nos den un situashon aun mas prekario i doloroso. Pero esaki ta bini kuné ku nos mester tuma e pasonan aki. Nos ta hasi esaki sin duda, señora Presidente, pasobra mi ta kere sigur nos tambe komo representantenan di pueblo ta duna e ehèmpel asina aki ku nos tambe ta dispuesto i ta entregá esaki. Es mas, nos tabata dispuesto kaba ku e moshon ku a pasa pa entregá 10% di nos salario i mi tin ku keda kòrda, so nan ta bisa bo tin ku ripití e kos shete bia pa e drenta den e konsenshi di e hende ku ya kaba for di 2019 frakshon di man a bini ku e proposishon di entregá 10% di salario, keme nos a mustra for di e momentu ei ku nos ta dispuesto. Awor aki el a bira 25%, nos ta aseptá esaki, nos ta aprobá esaki, pasobra un bia mas e ta un granito, pero en todo kaso pa nos mustra tambe ku nos ta solidario ku tur esnan ku no tine fásil i ku e ayudo por bini for di Hulanda pa sigui yuda nos hendenan den nesesidat pa salbaguardiá kuponan di trabou pa nos no haña nos den un situashon mas lamentabel ku esaki. Te men nos ta bai di akuerdo ku esaki. Danki, señor presidente. Danki, señora Roosendaal. Mi ta pasa palabra pa señor Doran. Danki, señora presidente. Bon siman pa señora presidente i tambe pa tur nos koleganan i tambe pa tur esnan ku ta skucha. Bon, lógikamente di mi parti tambe tin ku indiká ku nos frakshon tambe i mi mes persona komo parlamentario ta bai di akuerdo pa ta solidario i entrega di e 25%. Pero manera ser ta ser dilanti si, señora presidente, ku en bèrdat mi ta kere ku no no so komo parlamentario pero tambe direktornan di NV-nan i tambe SG-nan tambe mester tin e kantidat di porsentahe aki pa nan ta solidario pa nan entregá. I bèrdat manera ser trese dilanti kaba di un kolega ku a bai promé. Nan ta gana muchu mas ku nos. Kmei mi ta kere si nos mester ta riba un liña pa nos tur ta solidario i den e kaso ki nos ku ta gana ekis montante ku ta muchu mas haltu, bèrdat si nos ta papia di 25% do no parlamentarionan so ku ministernan so pero mi ta kere tambe SG-nan tambe i direktornan di NV tambe mester tin e mesun montante aki ku nan ta bai entregá i alabes di esei mi ta kere nan tambe mester demostrá ku nan ta solidario den ter e kousa aki. Mi tin un pregunta, señora Presidente. Mi pregunta ta, pa kuantu tempu e entrega aki ta bai ta en total, pues ku ta un aña, dos aña, tres aña òf un periodo ilimitá? Danki, señora Presidente. Danki, señor Duran. Mi ta pasa palabra pa señor Cleopa, despues mi ta contesta e preguntanan cu keda así. Danki, señora Presidente. Na prome lugar, señor Presidente, ora nos ta solidario, ora bo tin e concepto solidarismo den bo, solidarismo no tin marca, solidarismo no tin comparacion, solidarismo no tin holo, solidaridad no tin marca. Ta bo balor komo ser humano di ta solidario ku esun ku tin nesesidat basá riba kua ku bo ke ta solidario kuné. Mira e konsepto, mira e aspekto, mira e e aserkamentu di 25% aki ku solidarismo ku esun ku tin nesesidat. Anto no preokupá si bo ta solidario ku esun ku kisas den bo manera di mir'é no a duna. Wak pa abo, ami. Ta esei ta mi balor. E balor di ta solidario ku esun ku tin nesesidat. Basá riba esei, señor presidente, mi ta kontribuí. Paso ora mi kontribuí, mi sa sigur ku m'a kontribuí ku esun ban di mi kas ku tin hamber den momentunan aki, mi por mir'é den su kara i bisa ku mi tambe a kontribuí pa bo tin algu di kome òf di bisti mañan. Danki, señor presidente. Danki, señor Cleopa. Mi ta pasa palabra pa señor Obispo. Danki, voorzitter. Un bon dia na tur ku ta skucha nos. Voorzitter, mi kier a kuminsá ku un sita fo'i Beibel, fo'i Hebreonan 13, 16, ku ta bisa, No lubidá di hasi bon i kompartí ku esnan den nesesidat. Den e kuadro di e realidat di e Covid 19, e pandemia i krísis mundial, mi mester ta solidario ku nos pueblo di Kòrsou dor di e efektonan di e Covid 19, voorzitter. Ami Curtley Obispo ku mi salario i ku mi úniko entrada na mundu mi ta dispuesto pa entregá e 25%, señor presidente. I tambe, señor presidente, solidarismo ta nifiká ku no solamente bo salario komo parlamentario, pero ku tur bo entradanan ku bo tin komo parlamentario, mi ta kere den e kas aki bo mester por aportá. I ami ta hasié ku mi salario, mi úniko entrada, mi ta duna ful e 25%, paso mi ta pro e solidaridat di salario parlamentario di 25% manera mi a bisa di mi úniko salario entrada ku mi tin na mundu komo parlamentario di pais di Kòrsou, señora presidente. Mi ta hasié pasobra nos a sinti efektonan di e krísis mundial di e Covid 19 ku un realidat di te dia 27 di yüni ta mustra nos ku den e region lenks di Kòrsou, Amérika, 50% mas ku 50% nan di kaso positivo ta den e region di Amérika, fo'i Canada te Argentina. Anto esei tambe a afektá i ta sigui afektá nos. I voorzitter, mi ke proponé, pa loke ta trata e 25%, esei ta mi proposishon, voorzitter, pa kit'é di e representatiekosten, e toelage vervoer, e bruto vakantiegeld i sobrá for di e salario, pa ta konsistente ku e moshonnan di 7 di aprel, e moshon 1 i 2, pasobra ami a entregá 10% di salario mei di mei 2020 i 25 di yüni tambe mi a entregá 10% di salario na Voedselbank. I mi ke keda konsistente ku e restante, e parti bruto di salario tin ku sigui, e lo bai bira un tiki mas, pero nos mester ta konsistente na e moshon, pasobra nos a bisa den e moshon, entregá 10, anto si bini un solidariteitsheffing, anto esei no a bin. Danki, señora presidente. Danki na bo persona. Mi ta pasa palabra pa señor Pisas. Danki, señor presidente. Un felis meinta tur esnan ku ta skucha nos via un òf otro medio di komunikashon. Felis meinta na koleganan. Bon siman. Señor presidente, nos komo representante di pueblo semper mester kontribuí. Pero, nos mester ta serio i sinsero ku nos mes si ku e maneho finansiero a laga hopi di deseá e lastu tempunan. Ami duna un ehèmpel simpel. SBB mester tin un reserva. E reserva ta skibí riba papel. Nunka esei a bin. Anto esei ei ta spesial pa kalamidat òf tipo di pandemianan manera nos ta tin awor aki. Esei ei no a yega nunka su destinashon ku nos por hasi uso di dje. Nos reservanan ku nos ta tin tur a kaba, señor presidente. Kimen tambe nos mester ta serio. Nou, nou nos a papia ku e nan ta bin haña sèn. Kompanianan haña sèn, nan no a duna e trahadónan, Tur hende bay cas, anto nan no a wordo persegui tampoco, contrario na locual e percepcion cu laga crea eyfo cu nan ta wordo persegui. For di ora di kita 12,5% mester a bisa stichtingnan, NV-nan cu ta bay kita cnv-nan. Ta warda te ultimo momento pa bisa cu ta kita cen berdad, caminda cu eyfo e trempan nos a anuncia cu e ta skibi. Kimen, señor Presidente, nos tin cu Komprondé kon nan bon ta awor aki ora nos kita esèn ku mi ta kere ta sigui bai na e otronan tambe. Ora esèn bai bèk den algemene middelen ku ta bai presupuesto, esèn mester wòrdu usá realmente pa e pueblo haña esei, pasobra e pueblo no ta hañando esèn. Esei mes ta e problema ku nos tin na Kòrsou na e momento aki, pasobra esèn ku tin ku yega e pueblo no ta yega e pueblo. Ami duna bolbe duna un ehèmpel mas atrobe. Petishonnan di nou Nan ta haña e aprobashon, pero belasting kita tur. Na final, no hende no a keda ku nada. Ke men, asina ei mi por mi por bisa hopi mas tantu kos, señor presidente, porque kos ku a molestia mi mas tantu di tur kos, tur lokual ku nos ta den awoki, aunke nos mester ta solidario, e medidanan a bini debí ku nos a hasi petishon pa paga salarionan di ambtenaar. Nos mester ta sincero tambe pa nos comprende pasobra no ta tin sèn den caba, tur sèn a caba. Verdader, señor presidente? Nos ta aki pa vota, nos no ta aki pa kibra, ke men nos ta kere nuende lo tin ku ta bai kontra di e proposishon aki awe. Danki, señor presidente. Danki, señor Pisas. Mi ta tuma nota ku no tin niun otro persona inskribí riba e insprekerslijst. Riba e sprekerslijst. Lo mi ke tuma dos minuut pa reformulá e proposishon, pa formulá e proposishon ku nos ta bai vota riba dje. I despues nos ta ban bisa reanudá e reunion. Mi ta schors pa. Señor Presidente, bo a kere kontestá. Bo a kere kontestá. Danki, señor Cooper. Danki pa e bèrdat rekordatorio. A bini dos pregunta, ban bisa general. Unu di señor El Ayoubi ku ta ta kom erop neer unda e montantenan ta bai keda, ban bisa, destiná. E den e karta di minister, minister ta indiká ku e montante i tambe den e proposishon pa ku e likiditeitstranche number dos ta indiká ku e bedragnan ku bini tantu di e diesdos i mei por shento komo 25% di parlamentario, 25% di ministersnan lo bai algemene middelen. Dus den kuadro di esei algemene middelen ta keda manehá dor di Ministerio di Finansa. E di dos pregunta ku mi a risibí ta di señor Doran. Señor Doran ta puntra pa kuantu tempu e kambio di salario òf adaptashon di 25% aki lo ta vigente i den e mesun karta minister ta indiká ku e lo ta vigente un aña. Dus un aña, dus kuminsando un di yüli te ku un di yüli 2021. Esei ta kontesta di e dos preguntanan ku mi a risibí durante di e sprekerstijd di un tanda aki. Mi ta schors pa dos minuut pa reformulá e proposishon i despues nos ta kla pa vota. E proposishon ta bira ora e representatiekosten. Nos ta hasi reapertura di e reunion di 29 di juni 2020. Mi ta um, ban bisa trese dilanti e proposishon ku ta riba mesa. E proposishon ku ta riba mesa ta ku lo di e pa yega na e 25% total lo eliminá representatiekosten, vakantiegeld kompleto, autotoelage kompleto i e sobrá ta kita for di e basissalaris. Esaki pa yega na total 25%. Den kuadro di e moshonnan ku nos a entregá, e ta kai tambe den e liña di e moshonnan aki. Den e moshon ta indiká ku 10% lo a kita di e, ban bisa lo a keda entregá di e salario di e parlamentarionan, esei bo por bisa ku ta keda mantené i ademas di esei e ora ei ta pone representatiekosten, vakantiegeld i autotoelage aserka pa asina e yega 25% pa un periodo di un aña, kaminda si nos ta pone komo kantaantekening ku komo Parlamento tin leinan ku ainda mester keda reafirmá i publiká pa loke ta trata e funshonamentu i e voorwaardennan ku Parlamento tin komo órgano di di pais, e órgano di mas haltu di pais. Ta importante pa nos mes tambe i p'esei mes mi a haña importante pa duna e tres minütnan di sprekerstijd pa asina por pa pa bisa ku nos ta sostené i nos ta solidario, pero komo presidente di Parlamento mi tin ku tambe e tarea pa indiká ku Parlamento ya pa un tempu kaba a bini ta bahando su gastunan di Parlamento mes, inkluyendo esun di parlamentario. Promé ku esaki a bira un voorwaarden den e liquiditeitstranche. Pasobra mi no ke pa krea e impreshon ku ta awor aki Parlamento ta ta tuma akshonnan di solidaridat pa loke ta trata e situashon finansiero di nos pais. Nos tin algun tempu kaba ta hasiendo esei. I naturalmente awor aki nos ta pasa pa votashon pa loke ta trata e punto di agenda aki. Mi ta kere ta importante tambe pa nos pone den e karta ku ta bai dirigí na Minister di Finansas i tambe Gobièrnu ku pa loke ta trata e leinan ku tin ku atendé pa penshon por ehèmpel di parlamentario pa esakinan keda atendé pa asina duna kontenido berdadero na e arbeidsvoorwaardennan ku awe nos ta vota riba dje. Promé ku nos pasa pa votashon mi ta mira un man di señor Cooper, mi ta duna espasio pa hasi un vragpunt. Sí, señor presidente, dikon mi ke hasi e vragpunt? Pasobra ami ke ta hopi kla den kiko ta bai vota riba dje. E pasobra segun m'a tende, anto ami no tin e dokumento mi dilanti, por ta señora tine, señora su dilanti, m'a tende ku e kos aki ta pa un aña, pero tin un rabo mará na dje ku met de mogelijkheid tot verlenging bla bla bla. Nos ta vota pa un aña of nos ta vota pa un aña met de mogelijkheid tot verlenging bla bla bla. Esei pa mi ke ta kla riba kiko nos ta vota. Lo loke ta riba e riba papel pa loke ta e 25% ku gobièrnu a hasi petishon na parlamento ta ku e ta un aña ku posibilidat di alargá esaki. Loke nos por pone ta komo kantanttekening na momento ku nos manda nos proposishon aden ku esaki ta sosodé mesun kos ku el a sosodé es e bia aki por medio di un votashon den parlamento. Exactamente, señor presidente. So ami ke ta kla riba lokual mi ta vota i mi ta kompletamente di akuerdo tambe ku señor presidente pa un aña, pasobra mi konosé hulandesnan aki ku e un aña ei por bira eterno. Danki. Señor Royer. Señor presidente, mi pregunta ta kiko ta e motibu ku no ta asina purá pa manda karta pa gobièrnu, siendo ku den sektor públiko di ámtenarnan, mener di skolnan, etcetera, etcetera, nan a bisa ku nan no ta entregá nada. Ke men mi mi pregunta ta no ta mihó nos warda e desaroyonan riba e terenonan di e hendenan ku ta traha pa gobièrnu i e otro hendenan wak kiko ta resultado di e entrega ku gobièrnu a pidi nan hasi anto e ora nos tur ta krusa brug pareu. Ke men di atrobe nos no tin mester ta mas santu ku Papa di Roma siendo ku nos no ta bai ni misa. Asina simpel e ta. Danki. Danki señor Royer. E ta tres proposicion los for di otro, dus nan no ta mará na otro den e proposicion tampoco. Pero e decision final ta na Parlamento y p'esey nos a trat'ele den Comision Central y awe Parlamento den su totalidad ta vota riba dje. Dus den cuadro di esey tin un peticion y awor aki e ta keda trata den Parlamento y Parlamento ta pasa pa votacion. Dus e ta algo cu nos conhuntamente a tuma e decision pa nos haci e trabao aki awor aki tambe pa cumpli cu e voorwaarden ey. Mi ke pasa pa votacion riba e proposicion pa loke ta trata un bahada den e 25 por ciento di salario y arbeidsvoorwaarden di Parlamento. Mi ta puntra miembronan si nan ta bay di acuerdo. Señor Presidente, señor Presidente, prome cu pasa pa votacion, mi a yama varios bia, pero mi no Tambe. haya. Mi tambe, señor Presidente. Señor Presidente, mi tambe yama. Tambe meskos. Mi no a mira e ronda, pero mi ke pasa pa votashon, dus mi ta duna No, laga nos por papia promé. No, señor Nos por papia promé Presidente. ku vota. Bo tin ku bai ki vraagpunt promé ku vota. Sí, nos tin ku, nos tin ku, nos por tin e posibilidat pa hasi pregunta promé ku vota. Podisé mi tin mag kabi papia, anto mi ta formulá e frase, anto bosan ta ripará ora ku mi ta duna e oportunidat pa papia. Danki. Mi ta duna palabra na señor Hato. Danki, señor presidente. Mi ta haña ku kolega Cooper ta tin un bon punto einan. Eigenlijk mester mar'é na tempu. Si nos aki komo parlamentarionan awor ta dispuesto, despues tin un elekshon, anto bo no sa ku esnan ku ta bin ta dispuesto pa nan sigui kuné. Pues eigenlijk no mester pone klaramente ku e ta pa un aña, anto kita e kuenta di met mogelijkheid tot verlenging. Esei mi punto. Danki, señor Hato. Señor Cordoba. Señor Presidente, wak, um, a mi tambe ta bai di acuerdo cu um, locual cu um, señor Cooper a bicune y señor Hato a secunda. Mester buta un limite na e cosa ei y butele pa un aña. Nada cu mogelijkheid, pa no hende bin cu e kek, bin cu e mogelijkheid, si aki dos aña, aki tres aña. Ki tene coi? Un aña ta un aña. Danki. Um, señor El Ayubi. Danki, señora Presidente. Netamente riba e parti di um, mester ta hopi kla ku e ta mará na e posishon komo parlamentario. Esei mester hopi duidelijk, anto spesialmente teniendo kuenta ku manera bin dilanti tin elekshon otro aña, den luna di martu, Dios ke, kaminda ku kasi sigur un lote nobo di koleganan òf di parlamentarionan lo drenta pa nan tambe sa adelantá ora nan drenta nan tambe ta bai haña nan por ta pa tres, kuater luna. Tin ku hasi e kambio aki pa bin e klaridat ei tambe den e parti aki, señor presidente. Nos ta bai di akuerdo kuné pa un aña òf pa e kantidat di aña ku ta nesesario, basta Parlamento mira si unda e sènnan ta wòrdu destiná. Danki, señor presidente. Danki, señor El Ayoubi. Mi ta mira señora McWilliam. Danki, voorzitter. Mi tin un voorstel van orde. Voorzitter, mi a comprende cu e cen aki cu ta wordo kita for di nos diferente voorwaardennan laboral lo bay den algemene middelen. Esey ta corecto. Mi proposicion ta cu pa Parlamento bay di acuerdo cu e cen aki bay destina pa oormerk cu esaki bay enseñansa, anto no algemene middelen. Mirando e importancia di enseñansa den e pais aki, mi ta kere lo ta un bon causa cu nos por destina e cen aki oormerke pa enseñansa. Mi ta spera cu nos por mi haña sosten di tur mi coleganan cu dia den dia afo ta papia di enseñansa, awor ban haci pa enseñansa loke ta den nos man realmente. No, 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 no ta kita nada pa enseñansa. Señora McWilliam, mi ta comprende e voorstel van orde, pero e e proposicion ta carga pa pa e bay algemene middelen. Dus den cuadro di esey, Parlamento por dicidi, awor aki nos por haciele den e mocion na momento cu e tabata boluntario, cu bo tabata entrega e e montante via di Parlamento mes. Awor aki e montante ta sali for di e, ban bisa, post. salarissen di Parlamento y Finanzas mes ta destina esey na e fondonan cu nan ta bay destina n'esey. Si nos por inclui un un petimentu, un peticion formal, un peticion ban bisa den e loke nos ta pone riba papel aki pa e keda destina pa enseñansa. Pero nos no por ponele como voorwaarden den e 25%. Graag, voorzitter, pasobra mi ta kere ku un kos si ku ta di nos ta nos budgetrecht i no opstante ku nos ta bai di akuerdo ku tur voorwaarden i kondishonnan e poder di nos budgetrecht ku parlamento tin, mi ta hopi hopi seloso riba esaki, mi ta abierto pa ta solidario den tur kos, por no ta por ta posibel ku mi no por disidí komo parlamento òf a la ménos hasi e duna un indikashon unda mi ke e sèn bai ku mi komo parlamentario solidario a bai di akuerdo kuné pa entregá. Danki señora McWilliam. Señora McWilliam a kontestá señora McWilliam mes su pregunta. En bèrdat komo representantenan di pueblo, miembro di e órgano aki, un di e hermentnan ku nos tin ta budgetrecht. Dus na momento ku ta trata e presupuesto, e montante aki tambe ta forma un parti totalitario di esei. Dus den kuadro di esei bo komo parlamentario bo tin na momento di tratamentu di e presupuesto 2021 bo tin espasio pa hasi esaki. Señor Cordoba i mi ta mira tambe señor Dos Santos. Señor Cordoba. Tende, tende. Mi ke tende asuntu di kuenta di e sèn ki ta bai pa pa asuntu di enseñansa. Enseñansa nos no ta kita nada nada fe nan. E ta keda manera e ta, enseñansa liber e ta, e ta keda manera e ta i mi a keda kontento ku minister ku señor presidente mes a kontestá e gran parti di esei i nos keda riba dje. Nada no ta wòrdu kitá. Awor si nan ke papia si di manda e sèn ku bai aki pa enseñansa pa e bira mas mas fásil, einan mi ta. Einan nos ke keda. Ke men di nada ku hende kita for enseñansa, bo ta esei aki pa enseñansa liber. Danki. Danki, señor pres danki, señor Cordoba. Mi ke kontinuá, mi ke mi ta mira ku tin mi a mira señor Moses i mi a mira señor Dos Santos, pero mi ke rekordá miembronan di Parlamento ku ta dos posibilidat, tin vraagpunt òf tin un ban bisa proposishon di òrdu. E espasio pa sprekerstijd a pasa kaba. Dus mi ta djis double check, señor Dos Santos tin un vraagpunt of un proposicion di ordu? Un vraagpunt mi tin. Si. Mi tende mi tende bo ta puntra e otronan esei si, ta bo bo ta puntra ami, pero ta nada mi ta contesta bo, so bo puntra niun, ami bo ta puntra. Wesen bo kier sa ku bo ta sabi, bo ta sabi. Bo por kue sèn mand'é pa onderstand trekken tambe. Dikon bo no ta kue sèn mand'é pa onderstand trekken? Laga e hendenan mas pober haña plaka pa ekonomia tin plaka den dje. Esei nos mester hasi. Nos mester kue sèn mand'é pa e onder. Anto mi a bisa kaba, mi bai di akuerdo, mi ta bolbe bisa boso atrobe, 50% mester kita for e sèn. Paso Si kita 50% 40% ta seis shete mil el bosan ta haña den bosan man, ku ta nea sufisiente ku bosan por biba for dje. Pasobra otro hende ta biba ku dos ku 3000, ke men bosan por biba ku esei. E vraagpunt m'a contest'el caba den señora McWilliam, nos e montante cu nos ta kita awor a kita kita for di salarispost den su totalidad y e ta wordo dirigi na Ministerio di Finansa. Y den cuadro di esey bon por bo no nos no tin e capacidad di cambia e destinacion ey. Si nos por pone un anotacion y deseo di Parlamento pa unda nos ta bay haci pa unda ta utilisa e fondonan aki, pero banda di esey tambe manera señora McWilliam a indica na momento cu el a trece e proposicion dilanti, Budgetrecht ta keda un derecho di Parlamento na momento ku nos ta trata presupuesto, nos tin einanan tambe un ròl ku nos por hunga. Mi ke pasa pa último vraagpunt promé ku. Señor Presidente, mi ta mashor rimanta na laira. Señor Cooper. Señor Presidente, ami tin un vraagpunt real. Nos ta den tratamentu di presupuesto òf supletor pa Como bisa budget, nos ta bezig ta tratando presupuesto. Esey ta e pregunta, e vraagpunt? No. Si, so, si no e ora ami tin masha hopi caminda cu mi kiba masha hopi cos di e sèn. Ke men no mester ta strak den e cosnan si, señor, señora presidente. Ke men nos no ta trahando un budget awor aki. Ta mester ta puntra bo si ta budget nos ta si ta presupuesto nos ta bezig kuné awor aki. Ora di presupuesto nos tin nos budget track na unda nos ke p'esanan bai. Danki señor Cooper. E kontesta ta no, ma ma dun'el e kaba. Señora Moses ta tin un vraagpunt of un voorstel van orde? Nos ta oké, señora presidente. Oké. Señora presidente, señora presidente. Sí, señora presidente, un pregunta promé ku nos vota. Tin un karta ku Ministerio di Finansha a manda pa Parlamento riba e diskushon di 25% aki awe òf ayera? Sorry. Sí, danki. E karta Minister di Finansas a keda en berdad di manda un dokumentashon, e no a yega. Mi ta komprondé ku awe meinta den preparashon e lo a mand'ele, pero mientras tanto nos ta den votashon akinanan, mi no por wak mi telefòn i wak si e karta aki a drenta. Si mi ta chèk ku Griffie si nan a risibí algu, si nan no a risibí algu mi ta mi ke kontinuá ku votashon. Danki, señor presidente. Nos ta pasa pa e proposishon di señor Hato, kaminda señor Hato a indiká ku e ke pa nos mara e proposishon aki na un aña. Sala por bai di akuerdo na e proposishon pa mar'é na un aña? Señor presidente, sosten promé, sosten. Tin sosten pa e proposishon di señor Hato? Si. Pa votashon? Mi ta konstatá ku sala bai di akuerdo ku e proposishon di señor Hato pa nos por mara e bahada di 25% na un aña. Mi ta pasa pa votashon di e 25% di ban bisa kondishonnan salarial i laboral di parlamentarionan, redukshon di 25%. Presidente. Señor Cor. Mi ta pasa pa e votashon di. Señor Presidente. Hoofdelijke stemming. Hoofdelijke stem, stemmotivering, señor Hoofdelijke stemming, señor Walroud. Señor Presidente, si nos ta kla pa bai vota gewoon hoofdelijke stemming. Anto si nos ta kla p'esei, mi kier sa ku griffier tin ku bisa mi nomber ora nos bai den votashon. Ma djis pidi hoofdelijke stemming. Nos ta kuminsá votashon na number tres. Señor Wal. Pro. Señor. Señor Presidente, tin un preocupacion. Señora Presidente, e microfono ta di mute, nos no ta tende e nombernan. Señor Presidente, nos no ta tende griffier su stem bon. Correcto. Nan fallo di tecnologia. Nan ta drechando esaki. Griffier? Señor Walroud. Pro. Señor Hato. Pro. Señor Cooper. Señor Cooper. Pro. Señor Cleopa. Pro. Señora McWilliam. Pro. Señor Pisas. Pro. Señor El Ayubi. Pro. Señora Seferina. Pro. Señor Obispo. Pro. Señor Carolina. Pro. Señor Calmas. Pro. Señora Moses. Pro. Señor Royer. Contra. Señor Dos Santos. Si bo ta kita 50% mi ta bai pro, si no no. Pro of contra, señor Dos Santos? Si bo ta kita 50% pa duna e pueblo aki mi ta bai pro. Bo tin kita 50% mi ta bai pro. Tama contesta bo. 50% mi ta bai pro. Señor, señor Córdoba. Pro. Señora Presidente. Señor Plet, sorry. Señor Plet. Pro. Señora Presidente. Pro. Mi no a tende mi nomber, señora Presidente, mi no a tende mi nomber. Señora Presidente. Señora Presidente. Mi no a tende mi nomber. Mi nomber no a wòrdu menshoná pa vota. Señor Duran. Pro. Mis disculpas, nos ta, nos ta constata cu e votacion a sali. Diesshete pro, un contra. Diesshete pro, un contra. Uno cu no ta valido. Y uno cu ta invalido. Mi ta pidi disculpa pa e na inicio e faya tecnico cu a sosode, pero na al final de cuentas tur hende por a saca nan voto. Mi ta constata cu Parlamento a bay di acuerdo cu e proposicion. Señor Presidente, un Señor Presidente. Señor Pisas. Señor Presidente, mi ke mi ke duna algo acerca cu por yuda no. Mi ke haci peticion na tur hende cu cu tin otro aparatonan cu ta usando riba internet di trabou pa paga nan. So internet de mas reclama bia bia pasa caba cu e no ta funcionando bon. So awor mester tin un un discrepancia pasobra segun mi señor Warhout a pidi pa hopi stem stem motiveri. Awor despues mi intende mas kico a sosode. Ke men pa pidi pa tur hende ku ta na trabou pa for di tur tur kos usa nan data anto pa nos por por delibera. So asina ke ta un tiki un no aseptabel, mi pone asina. Danki pa e punto y proposicion señor Pisas. En berdad e tin ora ora bo tin hopi sistema riba ban bisa cu ta hala haci uso di internet e bo ta mira mesora cu e ta baha tambe e funcionamento corecto di Zoom. Den cuadro di esey mi tin cu di si corigi señor Walroud a pidi hoofdelijke stemming. Mi ta continua pa punto tres di agenda. Punto tres di agenda ta trata e concepto di presupuesto di Parlamento di Corsou pa aña 2020. E proposicion aki a keda trata den Comision Central y awe el a keda pone riba agenda pa aprobacion pa den un reunion publico pa Parlamento di Corsou. Mirando e cambionan cu nos a haci na e ban bisa salarionan y condicionnan laboral di parlamentarionan, e post salaris lo keda adapta pa asina nos por duna contenido na e 25%. Esaki lo sosode na Ministerio di Finanzas mes, mirando cu e post aki tin otro ta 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 contene salario di Griffie den su totalidad. E proposicion pa bay di acuerdo cu e concepto di presupuesto di Parlamento di Corsou pa aña 2020, Parlamento 2021, Parlamento por bay di acuerdo cune? Mi ta konstatá ku Parlamento a bai di akuerdo ku e propuesta aki. Promé ku nos pasa pa punto di agenda number kuater, den deliberashon ku tantu Promé Minister komo Minister Girigori ku tur dos mester t'ei presente na e reunion aki, mi ta schors te kuator. Danki Dios. Debe, debe de banda.